Todas las tardes, cuando salían de la escuela, los niños iban a jugar al jardín del gigante. Era un jardín grande y precioso, y su hierba era suave y verde. Aquí y allá brotaban entre ella hermosas flores que parecían estrellas, y había 12 melocotoneros que en primavera echaban delicadas flores de color rosa y perla, y en otoño daban rica fruta. Los pájaros se posaban en las ramas y cantaban tan dulcemente que los niños dejaban de jugar para escucharlos. «Qué felices que somos aquí», se decían unos a otros. Un día volvió el gigante. Había ido a visitar a su amigo el ogro de Cornales y había permanecido con él 7 años. Cuando hubieron pasado los 7 años, había dicho todo cuanto tenía que decir, pues su conversación era limitada, y decidió regresar a su castillo. Cuando llegó, vio a los niños jugando en el jardín. «¿Qué estáis haciendo aquí?», gritó con bronca voz, y los niños huyeron. «Mi jardín es mío», se dijo el gigante. «Eso cualquiera lo puede entender, y no permitiré que nadie juegue en él excepto yo mismo». Por lo tanto, levantó un alto muro alrededor de él y puso un cartel que decía «Prohibido el paso». Era un gigante muy egoísta. Los pobres niños no tenían ningún sitio donde jugar. Probaron a jugar en el camino, pero estaba lleno de polvo y de duras piedras, y no les gustaba. Cuando acababan las clases, vagaban dando vueltas a los altos muros y hablaban del hermoso jardín que había tras ellos. «Qué felices éramos allí», se decían unos a otros. Después vino la primavera, y el campo se llenó de florecillas y de pajaritos. Solo en el jardín del gigante seguía siendo invierno. Los pájaros no querían cantar en él porque no había niños, y los árboles se olvidaron de florecer. Una vez, una linda flor sacó la cabeza de la hierba, pero cuando vio el cartel le dio tanta pena por los niños que se volvió a meter en la tierra y se fue a dormir. Las únicas que estaban allí complacidas eran la nieve y la escarcha. «La primavera se ha olvidado de este jardín», exclamaban, «de modo que nos quedaremos aquí a vivir todo el año». La nieve cubrió la hierba con su gran manto blanco y la escarcha pintó de plata todos los árboles. Después invitaron al viento del norte a hospedarse con ellas y él acudió. Iba envuelto en pieles, todo el día se lo pasaba bramando por el jardín y derribando las chimeneas. «Este es un lugar delicioso», decía, «tenemos que invitar al granizo que venga a visitarnos». De modo que vino el granizo. Todos los días, durante 3 horas, tamborileaba en el tejado hasta que rompió la mayor parte de las tejas y después se ponía a dar vueltas y vueltas por el jardín lo más rápido que podía. Iba vestido de gris y su aliento era como el hielo. «No puedo entender por qué tarda tanto en venir la primavera», decía el gigante egoísta cuando se sentaba junto a la ventana a contemplar su jardín, blanco y frío. «Espero que cambie el tiempo». Pero la primavera no vino, ni el verano tampoco. El otoño trajo doradas frutas a todos los jardines, pero el jardín del gigante no trajo ninguna. «Es demasiado egoísta», dijo, de manera que en él siempre era invierno, y el viento del norte, el granizo y la helada y la nieve danzaban entre los árboles. Una mañana, el gigante estaba tumbado en la cama despierto cuando oyó una música encantadora. Tenía un sonido tan dulce a sus oídos que pensó que sin duda eran los músicos del rey que pasaban por allí. En realidad no era más que un pequeño pardillo que cantaba junto a su ventana, pero hacía tanto tiempo que no había oído cantar a un pájaro en su jardín que le pareció la música más hermosa del mundo. Entonces el granizo dejó de danzar sobre su cabeza y el viento del norte cesó de bramar, y por la ventana llegó hasta él un delicioso perfume. «Creo que por fin ha venido la primavera», se dijo el gigante, y saltó de la cama para mirar por la ventana. ¿Qué fue lo que vio? Vio un espectáculo maravilloso. Por un pequeño agujero del muro, los niños se habían deslizado dentro del jardín y estaban sentados en las ramas de los árboles. En cada árbol que veía había un pequeñuelo, y los árboles estaban tan contentos de que hubieran vuelto los niños que se habían llenado de flores y mecían suavemente sus ramas sobre las cabezas de los pequeños. Los pájaros volaban en torno a ellos y piaban de deleite, y las flores se asomaban por entre la verde hierba y reían. Era una escena encantadora. Solo en una esquina seguía siendo invierno. Era la esquina más alejada del jardín, y estaba allí un chiquillo. Era tan pequeño que no alcanzaba las ramas del árbol, y estaba dando vueltas alrededor de él, llorando amargamente.
El pobre árbol estaba aún cubierto de escarcha y de nieve, y el viento del norte soplaba y bramaba sobre él. «Sube, chiquitín», decía el árbol, inclinando las ramas todo lo que podía, pero el niño era demasiado pequeño, y al gigante se le ablandó el corazón al verlo. «Qué egoísta he sido», dijo. «Ahora sé por qué no venían aquí la primavera. Subiré a ese pobre niño a la copa del árbol y luego tiraré el muro y mi jardín será para que jueguen los niños por siempre jamás». Lamentaba de verdad lo que había hecho. Así pues, bajó y abrió la puerta sin hacer ruido y salió al jardín. Pero cuando los niños lo vieron se asustaron tanto que salieron corriendo y en el jardín volvió a reinar el invierno. El único que no huyó fue el pequeñito, pues tenía los ojos tan llenos de lágrimas que no vio acercarse al gigante. Y el gigante llegó junto a él sin hacer ruido, lo tomó suavemente en su mano y lo subió al árbol. Y al instante floreció el árbol, y acudieron los pájaros a cantar en él, y el niño extendió los brazos y rodeó el cuello del gigante y le dio un beso. Y los demás niños, cuando vieron que el gigante ya no era malo, volvieron corriendo, y con ellos vino la primavera. «Ahora el jardín es vuestro, niñitos», les dijo el gigante, y tomó una gran hacha y derribó el muro. Y cuando las gentes pasaron a las 12 camino del mercado, vieron al gigante jugando con los niños en el jardín más hermoso que habían visto jamás. Todo el día lo pasaban jugando y por la tarde iban a despedirse del gigante. «Pero, ¿dónde está vuestro amiguito, el pequeño al que subí al árbol?», dijo. «Era el que más quería porque le había dado un beso». «No sabemos», respondieron los niños, «se ha ido». «Tenéis que decirle que venga mañana sin falta», les pidió el gigante. Pero los niños dijeron que no sabían dónde vivía y que nunca le habían visto antes de aquel día, y el gigante se entristeció mucho. Todas las tardes, cuando terminaba la escuela, los niños acudían a jugar con el gigante, pero el chiquitín al que tanto quería el gigante no volvió a aparecer. El gigante era muy amable con todos los niños, pero echaba mucho de menos a su pequeño amigo y a menudo hablaba de él. «Cuánto me gustaría verlo», decía. Pasaron los años y el gigante envejeció y se debilitó mucho. Ya no podía jugar, de manera que se sentaba en un enorme sillón y contemplaba a los niños en sus juegos y admiraba su jardín. «Tengo muchas flores hermosas», decía, «pero los niños son las flores más hermosas de todas». Una mañana de invierno miró por la ventana mientras se vestía. Ahora ya no aborrecía al invierno, pues sabía que no era más que la primavera dormida y que las flores estaban descansando. De repente se frotó los ojos asombrado y miró. Era realmente un espectáculo maravilloso. En la esquina más alejada del jardín había un árbol totalmente cubierto de preciosas flores blancas. Sus ramas eran doradas y de ellas pendían frutas plateadas, y bajo él se encontraba el niñito al que tanto quería. El gigante corrió escaleras abajo, muy alegre, y salió al jardín. Lo cruzó apresuradamente y llegó junto al niño, y cuando estuvo ante él, su rostro enrojeció de cólera, y dijo: «¿Quién se ha atrevido a herirte?», pues en las palmas de las manos del niño se veían las marcas de 2 clavos, y las marcas de 2 clavos se veían en sus piececitos. «¿Quién se ha atrevido a herirte?», repitió el gigante. «Dímelo, para que tome mi gran espada y lo mate». «No», respondió el niño, «pues son las heridas del amor». «¿Quién eres tú?», inquirió el gigante, y se sintió presa de un extraño temor, y se arrodilló ante el niño. Y el niño sonrió al gigante y le dijo: «Tú me dejaste una vez jugar en tu jardín. Hoy vendrás conmigo a mi jardín, que es el paraíso». Y cuando los niños entraron corriendo aquella tarde, encontraron al gigante muerto debajo del árbol, todo cubierto de flores blancas.